Dvni talv́nshìlv́m gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màkó lèga 2 tut 13 ciq kèní 17 ciq hø Lewi goò we. Yesu nø rá tiqkvt tìnúng shvnvng svng dìá mì ke vsvng luksuk shvngbe nø ang yv́ng svng dvkǿmshì ráì rvtnø angí angmaq svng mvshv́r shvngøt nòe. Weyv́ng kèní dìá mì kvt Epiu angcè Lewi nø kuya gúngrà yv́ng yong daq we Yesuí yv̀ng bǿà nø ang svng ngà mèpvng ècv̄n rá a lòe. Wervt Lewi tvng búng nø ang mèpvng cv̄n bǿà. Wemèpvng Lewi chø̀m taq v́mpà v̄mlv̄m Yesu nv́r rung dvgvp kuya gúngò rì nvng mvrà vl vsvng mèmè gø Yesuò ang vkoqcv́nrì nvng tiqdø rung ráì. Kadø íe wani ang mèpvng cv̄nò we vsvng mèmè luqe. Ang nø kuya gúngò rì nvng mvrà vl rì nvng tiqdø v́mpà v̄m we svng Fariserì kèní dvrá shvrarìí yv̀ng bǿà kvt angmaqí ang koqcv́nrì svng ang nø kuya gúngò rìò mvrà vl rì nvng tiqdø v̄m nø aq nø laq vl nìnø kadø íe wa nø røtnòe. Yesuí tá bǿà kvt angmaq svng zìshvra nø shíshv̄n vsvngrì dvpvt zǿm mvdv̀ng zà vsvngrì dvpvt wa zǿm dv̀nge. Ngà nø døngman vsvng kaq go nvng døng dakngà we mví mvrà vl vsvng kaq go nvng døng daknge a lòe. Dvni gvray mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng gvray èlaq èshvmv̄nnøng.